السلام عليكم. في هذا الفيديو غادي نشوفوا التتمه تاع الدرس نتاع لو بيلون في لا كونتابيليتي جينيرال. وهذا الفيديو غادي يكون على لو سانكيام اي ديرنيي بوين اللي غادي تكون على لو بيلون دو كود جينيرال دو نورماليزاسيون كونتابل. دونك في لي فيديو اللي فاتوا شرحنا كيفاش نديرو اون جينيرال لو بيلون، يعني شرحنا شنو هو لو بيلون، كيفاش كتكون لا بريزونطاسيون تاع لو بيلون. وقلنا بلي ما لو بيلون كيكون سو فورم دان تابلو اللي كيكون على اليسار نديرو لاكتيف كي روتراس لي زومبلوا ou le passif qui représente les ressources, etc. etc. ولكن كاين واحد لا بريزونطاسيون اللي préconisée par les normes, et en l'occurrence عندنا le code général de normalisation comptable. كاين des normes اللي خص نحترموهم باش نديرو لا بريزونطاسيون تاع لو بيلون تاعنا. Donc le code général de normalisation comptable mis en place par le Dahir du 25 décembre 1992, la loi numéro 9-88, et l'ensemble de règles et modalités permettant de tenir une comptabilité capable de fournir une image fidèle de la situation dans l'entreprise. Le code général de normalisation comptable a essentiellement pour objet la normalisation des comptes en vue de les rendre identiques pour l'ensemble des entreprises comparables. يعني la loi ou le code اللي يكون la référence نتاعنا باش نديرو l'élaboration تاع les de synthèse، في هذا لو كا نهضروا على لو bilan، هو le code général de normalisation comptable اللي ديجا هضرنا عليه في les فيديو اللي فاتوا. وقلنا بلا ما le code général de normalisation comptable كتلقاو فيه بزاف نتاع les parties. Par exemple parmi هاد les parties كنتلقاو les principes comptables fondamentaux اللي ديجا شرحناهم، كنتلقاو les méthodes d'évaluation qui existent. Par exemple les méthodes d'évaluation تاع les stocks FIFO, LIFO, CMUP, etc. كنتلقاو aussi le plan comptable, etc. etc. Donc هادشي شرحناه في les vidéos اللي فاتوا. غير باش نديرو un rappel، عطينا la définition un peu générale على le code général de normalisation comptable marocain. دونك باش نقدروا نعرفوا كيفاش نديروا لا بريزونطاسيون تاع لو بيلون selon le code général de normalisation comptable marocain، خصنا نعرفوا la codification comptable، يعني كيفاش le plan comptable est conçu وشنو هي la logique derrière ديك l'organisation تاع les classes تاع les comptes وتاع دوك les rubriques اللي كاينين في le plan comptable. Donc le plan comptable marocain est organisé selon l'architecture suivante. عندنا ce qu'on appelle les classes ou masses هما اللي فيهم un seul chiffre. عندنا من بعد ce qu'on appelle une rubrique اللي فيهم deux chiffres. Après عندنا le poste 3 chiffres. Puis عندنا un compte principal اللي فيه 4 chiffres. Puis عندنا compte divisionnaire اللي فيه 5 تاع les chiffres. Et finalement عندنا le sous-compte اللي كيكون فيه 6 نتاع les chiffres. Donc l'organisation ou l'architecture تاع le plan comptable اللي كنستعملوه le plan comptable marocain هي هذه. عندنا les classes, les rubriques, les postes, comptes principaux, les comptes divisionnaires et finalement les sous-comptes. Une remarque, إلا مشيتو شفتو في le plan comptable غيتلاقاو par exemple ناخدو une classe, par exemple la classe 2, la classe تاع l'actif immobilisé. غتلاقاو la classe puis غتلاقاو rubrique, poste, compte principal au compte divisionnaire. Le sous-compte ما كاينش. Le sous-compte, voilà la remarque كتقول لك بلا ما les sous-comptes ne sont pas prévus par le plan comptable général marocain. Les entreprises doivent les créer en cas de besoin dans l'enregistrement comptable. يعني أنه les sous-comptes ما كنتلاقاوهمش دوك اللي فيهم 6 تاع les chiffres ما كنتلاقاوهمش يعني في le plan comptable général marocain. ولكن les entreprises كيقدروا يعني يكريوهم إلى احتاجوهم. ناخذوا اكزومبل. لو كان باغ اكزومبل ناخذوا واحد لو كونت نتاع كليون باغ اكزومبل، لونتربريز تقدر دير لا كرياسيون تاع بزاف نتاع لي سو كونت، اي ا شاك كليون كتعطي له باغ اكزومبل ان نو، لو كليون مسيو اكس باغ اكزومبل كتعطي له واحد لو سو كونت. دونك على حساب لي بوزوان تاع كل شركه كيقدروا يديروا لا كرياسيون تاع لي سو كونت. باغ اكزومبل عندنا الا مشيتو لو بلان كونطابل في لا كلاس 3، لا كلاس نتاع لي كونت داكتيف سيركولون او تريزوريري بيان سور. باغ اكزومبل عندنا بالنسبه لا كلاس او لا ماس اللي فيها ان سول شيفر هي لا كلاس 3 اي لا نوميناسيون تاعها هي كونت داكتيف سيركولون. بوي الا خدينا لا روبريك 31 عندنا ستوك. الا مشينا لو بوست 312 ماتيير اي فورنيتور كونسومابل، دونك فيه ثلاثه ديال لي شيفر 3 1 2.
3 1 2 1 هي matière première. هذا ce qu'on appelle compte principal هو اللي كنستعملوه généralement ملي كنديروا les écritures comptables. إلا مشينا ل 31 21 1 matière première groupe A. و في لو بلان كونطابل كيما قلت لكم غاديش تلقاو لي سو كونت. دونك ما غاديش تلقاو ان سو كونت اللي مكتوب وفيه 6 تاع لي شيفر. دونك حدنا 5 تاع لي شيفر كونت ديفيزيونير في لو بلان كونطابل. ولكن قلنا لي زونتربريز يقدروا يديروا لا كرياسيون تاع ان سو كونت الا احتاجوا. Donc la présentation du bilan du code général de normalisation comptable. Dans la présentation du bilan selon le code général de normalisation comptable, on ne doit pas faire apparaître les comptes principaux et les comptes divisionnaires. Donc, la présentation de le bilan conformément au code général de normalisation comptable marocain, le bilan, les comptes principaux ou là, les comptes divisionnaires, on se contente seulement des classes ou là, des masses et aussi des rubriques ou des postes. يعني ما خصناش ناخذوا le compte ou là, le compte divisionnaire ونكتبوه في le bilan. خصنا نديرو un regroupement ou là une synthèse ديال les comptes principaux ou là les comptes divisionnaires, des postes وكذلك des rubriques باش نقدروا نديرو la présentation تاع le bilan selon le code général de normalisation comptable. La présentation تاع le bilan, donc on doit tenir compte seulement des classes ou masses, des rubriques et des postes. Donc les classes les font un seul chiffre, les rubriques 2 chiffres et les postes 3 chiffres. Donc les comptes principaux ou les comptes divisionnaires ما كنتلاقاهمش في le bilan selon le code général de normalisation comptable. Ou بالنسبة les classes, bien sûr, on utilise uniquement les classes de 1 à 5. Donc la classe 1, 2, 3, 4 et 5. Donc هاد les classes من 1 حتى ل 5 هما اللي كنسميوهم les classes ou les masses de situation. La classe par exemple 6 ou 7 نتاع les charges نتاع les produits ما كيدخلوش في les comptes نتاع le bilan ولكن هما des comptes نتاع CPC, le compte de produits et charges. Donc بالنسبة les classes عندنا la classe 2, la classe 3 ou la classe 5 et plus particulièrement la rubrique 51 هما les comptes ou là هما les classes نتاع l'actif. Ou بالنسبة la classe 1 et la classe 4 et la rubrique 55 donc هما les éléments اللي نتلاقاهم في le passif. Donc le service comptable doit synthétiser les écritures pour passer des comptes au poste. Donc le service comptable, donc la personne qui se charge de la comptabilité de l'entreprise, doit faire un effort. Donc il y a l'effort de synthèse باش انه ياخذ دوك les éléments اللي كيكونوا في les comptes, il va les agréger, il va les regrouper ou les synthétiser باش يديرهم des rubriques, des postes باش نقدروا نديروا la présentation تاع le bilan selon le CG1C. نديروا un exemple باش نفهموا. Pour établir le bilan de l'entreprise lambda, on trouve entre autres les comptes suivants. Donc, باش نقدروا نديروا le bilan تاع l'entreprise lambda, عطاونا parmi les éléments تاع le bilan تاع l'entreprise عندنا هاد les trois éléments تاع l'actif 23 31 installation technique 15000 23 32 matériel et outillage 30 000 23 33 emballage récupérable identifiable 30 000. Donc طلبوا منا باش اننا نديرو le bilan. Donc bien sûr ما غاديش نديرو le bilan كامل لحقاش ما عندناش كاع les informations nécessaires. غادي نديرو le bilan على هاد les éléments, هاد les trois éléments اللي عندنا. Donc le bilan كما شفنا c'est un tableau اللي كيكون بحال هكا. Donc خدينا غير la partie qui nous concerne, donc l'actif et plus particulièrement la classe 2, les comptes نتاع l'actif immobilisé. عندنا كما كتلاحظوا هنايا 23 31 23 32 23 33. دونك الا شفتوا هنايا لي 3 بروميي شيفر كاع كيف 23 3 23 3 يعني 233. دونك هادو كاملين كينتميو لو بوست نتاع لانستالاسيون تكنيك ماتيريال اي اوتياج. دونك من غادي نجيو نديرو لو بيلون سولون لو كود جينيرال دو نورماليزاسيون كونطابل ما غاديش نحطو شاك كونت هذا لحقاش تو سا سو سون دي كونت برينسيپو. دونك ما غاديش نحطوهم هكذا, غادي نجمعوهم كاملين في هاد لو بوست اللي كيتسمى انستالاسيون تكنيك ماتيريال اي اوتياج بلو مونطون تاع 75000. دونك 75000 هي لا سوم تاع 15000 30000 و 30000. 15000 زائد 30000 زائد 30000 هي 75000. دونك كنديروا لا سانتيز الاول نتاع لي كونت
ان بوست اللي كينتميو ليه. دونك خص هاد لي زوبيراسيون كنديروهم بالنسبه لكاع لي كونت برينسيپو اللي كينتميو لان بوست بارتيكولير وكنديرو من بعد لا بريزونطاسيون تاع لو بيلون. حنا خدينا ان اكزومبل سامبل غير باش نفهمو. Et en général, la présentation تاع le bilan بالنسبة le code général de normalisation comptable marocain كتكون على هذا الشكل. Donc عندنا un tableau, c'est toujours un tableau. عندنا على اليسار l'actif وعلى اليمين من هنايا عندنا le passif. وجينيرالمون كنديرو l'exercice N يعني l'exercice اللي رانا فيه العام اللي رانا فيه و l'exercice précédent يعني l'année précédente N-1 باش نقدروا نكومباريو. و بيان سور عندنا بالنسبه لاكتيف عندنا لو مونطون اللي كيكون بروت من بعد عندنا لي زامورتيسمون اي بروفيزيون او دونك البروت نقصو منه الكومول اللي كيكون هنايا يعطينا لو مونطون نت وهذا لو مونطون نت هو اللي كنقدروا نكومباريوه مع لو مونطون نت نتاع ليكزارسيس بريسيدون. وكما كتلاحظوا لورغانيزاسيون نتاع لو بيلون بالنسبه لاكتيف ولا الباسيف كتكون على هذا الشكل. عندنا كنحطوا دونك هنايا كما كتلاحظوا عندنا لي كلاس عندنا عاوتاني لي روبريك اي لي بوست. دونك ما غاديش تلقاو دي كونت برينسيپو ولا دي كونت ديفيزيونير ولكن سولمون دي بوست. دونك حتى نديرو لا سانتيز كنديرو ان regroupement تاع لي كونت دي بوست عاد نقدروا نديرو لا بريزونطاسيون نتاع لو بيلون selon le code général de normalisation comptable.